Langkah yang penting saya wasiatkan, takiringengngi suratul Fatihah wijatta setiap malam Jumat, narekko meloki matinro, ko puraki massempajang Isya, wedding paling makanja akka 41 ibaca suratul Fatihah, iniakeng memettui khusus lokko anakta. Dibaca 41 kali. Ikiringengngi. Aganna ikiringeng, ila ruh, wa nafs, wa jasad. Tellu, jiwanya, ruhnya, watakkalena. Iya naamalkangnge istrinya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari kepada anak-anaknya ketika dia mondok di pesantren. Tapi engka anak-anak, iya wettunna monro pesantren itu lima pakere-kere ni je. Bettuanganna de sakadaga je. Ujian ni de gaga beres. Tapi ketika dia keluar, ternyata dia ilmunya bisa dipakai di masyarakat. Itu ada di kitab Ta'lim Muta'allim. Ternyata salah satu rahasia ilmu itu adalah wudu. Iya ko engka anak-anak massikola okko pesantren, napura napanrasa-rasa gurunna, dia tidak sempat minta maaf atau menyebabkan gurunya menangis. Kemudian de nasempat millau addampeng okko gurunna, kemudian dia tinggalkan pondok, titai, de nulle mitai deceng. Periksa itu. Iya nengka anak pesantren tuli masussa pakkalinonna ku isaliwangi, suroi rewe lao pesantrengnge, minta berkah di pondok kembali. Engka masalah itu. Engka je paddoangeng napagguruangngi gurutta, termasuk makkeda gurutta, niga-niga amalkangngi paddoangengnge, iyana engka tulote iya sau bacangngi paddoangengnge, barakka'na siapa olina ura'na buku-buku. Iyana engka anak-anak nanti apa aja kedo isa namallo lisu semmenna, bacangngi paddoangengnge mutenre isere'na nasaba lima atommu, barakka'na ditu najaji manasa bajanna. Iyana engka tau natiapa aja maccolo darana, kali gurutta bacangngi paddoangengnge mancajiwi pattawo natattippo darana. Aga iyaro kali gurutta amalkan yang namanya bismillahilima. Tiga yaseng bismillahilima. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil syafi. Bismillahil kafi. Bismillahil muafi. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Apa nih? Kayak urusan. Hah? Oh, urusan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami taksimi guru kita, Bapak Anre Gurutta Surya, PCNU Kabupaten Sidenreng Rappang, pribadi Anre Gurutta Doktor Kiai Muda Abdul Malik Tiba, MA. Yang kami muliakan dan kami takzimi alena Gurutta Ketua MUI sekaligus juga Surya MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Tellu Limpoe, pribadi Bapak Ustaz Mustafa, MA. Yang kami muliakan Akhinal Fadil, sahabat Ustaz Nidaul Islam selaku Ketua LDNU Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran pengurus LDNU yang sempat hadir. Yang kami muliakan seluruh Ketua MWC Nahdlatul Ulama yang sempat hadir dari Kecamatan Pancalotang, Kecamatan Pulo, Kecamatan Dua Pitue, dan juga dari Kecamatan Pancarijang. Hadir juga dari tuan rumah, Sohibul Bait. Iya. Yang kami muliakan juga Sekretaris Ikatan Sarjana Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidrap, Kakanda sahabat Jamaluddin Makkah. Saya panggil Kakanda karena beliau yang mengkader saya di organisasi, sekaligus sampai hari ini saya selalu takzim ke beliau. Yang kami muliakan para asatiz, asatizah, terkhusus sohibul bait, alena anre gurutta Ustaz Lukmanul Hasyim, Lukman Hasyim, selaku pendiri sekaligus pimpinan Pondok Pesantren Yayasan Al-Hasyimiyah. Ini luar biasa, kita, saya pribadi baru menyempatkan untuk singgah, tapi doa senantiasa mengiringi saya, tidak henti-hentinya senantiasa mendoakan sahabat-sahabat di NU, terkhusus di Kabupaten Sidrap, dari DDI, dari As'adiyah, untuk yang membangun pondok pesantren dan membina umat. Kita, dan saya berharap kita saling mendoakan. Kepada seluruh anak-anakku sekalian, seluruh orang tua santri, para pembina, yang insya Allah kesemuanya semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga kami hormati, kami muliakan, di sini hadir dari PMI, adik-adik dari PMI ini berseragam lengkap. Kemudian koin NU juga Ustaz Sultan Buana beserta seluruh hadirin dan hadirat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tidak berpanjang lebar, palingan saya menyampaikan pesan-pesan hanya sekitar 15 menit. Jadi ini karena kalau 15 menit berarti jam 9 pas berhenti. Ya. Pertama, saya mewakili sahabat-sahabat millau terima kasih maraja lokko alena gurutta Lukman Hasyim sudah memberi waktu dan juga tempat untuk kita Jam'iyah Nahdlatul Ulama mengadakan kegiatan di tempat ini. Mammagi-magi iyana mancaji passabareng nabukkai barakkai Puang Allah Ta'ala. Anak-anak kita yang mondok di tempat ini, insya Allah mammagi-magi nalolongeng barakka. Willau-willau ko ridi tomatoanna anak-anakku yang nyantri, yang menghafal okko pesantrengngewe, iyatu ko deceng ipakedo, de namagampang. Nasaba dua tellu tantangan ihadapi. Alena pangulutta Nabi Ibrahim lagi manessa nabi, didampingi langsung oleh malaikat, tetap juga diuji oleh Allah. Apalagi idi manusia biasa, narimakkuannanaro aja tappettu millau doangengngi wija-wijatta. Nasaba meloki tu narekko mancaji tau decengngi. Na iyatu pembinae de nengka napettu berusaha sarekkoammengngi nancaji madeceng wija-wijatta. Cuma memang, iyako engka gaga melo ipadecengi, maderri tu ipappe-pappe pada makanja. Iyako oto nakappo, ipappe patu narewa. Iyako masorrini, laiyappella'mi tu namakanja. Jadi engka memang to tu anak-anak gimpe memang to dipatama. Iyanatu maderri tette-tette cedde nallempu. Iya. Jadi iyako engka otota maladde keppo, naceaki ku ipappei namakanja, marejji tu ipakanjaki. Makko matitu wija-wijae ku ipassikola ko pesantrengnge, nasaba itu pesantrengnge bengkele. Engka tu anana salaka ipatamai, nameloki ko mancaji ulawengngi. Engka to tu bessi taisengeng tama, nameloki ko mancaji ulawengngi. Iyo poko ulaweng memang mo tapatama, laipoles mani tu namakanja. Iyo poko bessi taisengeng nameki mancaji ulaweng, mettetta patu. Narimakkuannanaro upasengngi membina anak-anak itu tidaklah mudah. Okko lagi bolata, maderri tellumi wijatta, namo iyaro mapeddi ulu tokki. Apalagi ko ki pesantrengnge 170 anak-anak, na limami pembina. Itu marenna memang. Jena de tapattongeng itu manrasaki. Makanya langkah yang penting saya wasiatkan, takiringengngi suratul Fatihah wijatta setiap malam Jumat, narekko meloki matinro, ko puraki massempajang Isya, wedding paling makanja akka 41 ibaca suratul Fatihah, iniakeng memettui khusus lokko anakta. Dibaca 41 kali. Ikiringengngi. Aganna ikiringeng, ila ruh, wa nafs, wa jasad. Tellu, jiwanya, ruhnya, watakkalena. Ibacangngi Fatihah ka 41. Iya naamalkangnge istrinya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari kepada anak-anaknya ketika dia mondok di pesantren. Jadi itu salah satu amalan. Mudah-mudahan orang tua santri bisa mengamalkan itu. Jadi iya ko wenni Juma'i, de tona wenni-wenni, wenni Jumami bawang. Ibacangngi Fatihah wijae akka 41. Iya ko de tullei 41 kali, ambil 11 kali. De nagalita yawana. Iya ko 10 mi siddi, de gaga makkeda mako pitu nah, de gaga. 10 mi siddi. Yang di atasnya 41 kali. Yang kedua, engka biasa ubaca okko kitta risalae, alena pangulutta Imam Syafi'i, biasa itanai okko muridna. Makkada aga rahasianya sehingga dia termasuk orang yang cerdas. Nasabari hampir semua kitab-kitab gurunya itu dia hafal. Aga napau Imam Syafi'i? Makkedai, setiap hari Jumat saya mensedekahkan guruku. Jadi, iya ko esso Juma'i massidekka, tapi iyaro passidekkana naniakengngi untuk gurunna. Tania untuk alena. Kemudian dia memohon kepada Allah supaya yalengngi barakka. Wedding taamalkan iye. Jadi, iya ko engka anakta massikola ko pesantrengnge makkoe, tassidekkangngi gurunna. Bisa juga anak-anakku yang nanti ketika punya uang di hari Jumat, 2.000 rupiah, 1.000 rupiah, narekko engka pembina tahfizta okko, kita menyukai caranya menghafal dan kemampuannya atau kehebatannya, assidekkaki, niakengngi appalanna lokko ro nappati lokko Puang Allah Ta'ala, barakka paddissengenna, naweddingngi lolongeng. Itu yang paling mudah. Apa iya tu ko to mabbicara barakka, tania akaliyah. Tania. Tapi itu masuk pada ranah hakiki. Iyatu ampai ko makkada engka tu anak-anak macca, tapi dena barakka paddissengenna, dena tappake ko massu. Tapi engka anak-anak, iya wettunna monro pesantrengnge tuli mappakere-kere ni je. Wettungenna de sakkadaga je. Ujiangngi de gaga beres, tapi ketika dia keluar, ternyata dia ilmunya bisa dipakai di masyarakat. Itu ada di kitab Ta'lim Muta'allim, ternyata salah satu rahasia ilmu itu adalah wudu. Nah, iyana upasang ini yang ketiga. Aja anak-anakku, jangan belajar kecuali dalam keadaan ada wudu. Ajenneki, iya ko engka mo jenne na to magguru, iya tu paddissengengnge tamae makkeguna matu. Iya ko melo itare dalam ranah hakiki, kan sebenarnya kan, al ilmu nurun, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur. Kemudian al wudu'u nur, az zikru nur, Al Quran huwa nur. Sebenarnya yang kita ingin satukan adalah cahaya. Dan orang yang masuk surga itu kan sebenarnya di depan, belakang, kiri, kanannya bercahaya. Jadi sebenarnya kunci keberkahan itu adalah nur. Makanya ilmu harus dipadukan nurnya ilmu dengan nurnya wudu. Makanya, iyanatu ampai nasuroki Nabitta, disunnahkan setiap meloki magguru mangkalinga carama, belajar, usahakan inengka jenne. Narekko engka mo jenne'ta na, aja mo tamasela, makkeda wallupai paddissengekku, wallupai pura nappagguruangeng. Jangan takut, kelak akan diingat kembali. Itu barakka'na jenne'. Dan ilmumu akan dimanfaatkan. Iyami ko de' najjenne', wah, itu fatal itu. Sebenarnya tetap bermanfaat untuk kita, tapi mungkin tidak bisa digunakan untuk masyarakat luas. Jadi, ko meki mabbarakka paddissengetta na, ajjenne'ki. Kemudian, tiga kunci. Pertama, takzim kepada guru. Yang kedua, takzim kepada kedua orang tua. Kemudian yang ketiga, takzim kepada kedua orang tua yang menyerahkan anaknya kepadamu, bagi yang sudah berkeluarga. Tapi yang belum berkeluarga, cukup dua. Takzim kepada guru. Kita bisa, saya mengatakan, bisa kita teliti yang sudah mengajar di pondok. Ya, pura mappagguru ko pesantren, lama mendidik di pondok. Kita bisa lihat, dan itu bisa jadi penelitian untuk kita sendiri, bukan untuk secara ilmiah. Iyako engka anak-anak massikola okko pesantrengnge, napura napanrasa-rasa gurunna, dia tidak sempat minta maaf atau menyebabkan gurunya menangis, kemudian de' nasempa millau addampeng okko gurunna, kemudian dia tinggalkan pondok, titai, de' nulle mitai deceng. Periksa itu. Iya nengka anak pesantren tuli masussa pakkalinonna ku isaliwengngi, suroi rewe' lao pesantrengnge, minta berkah di pondok kembali. Engka masalah itu. Itu kuncinya. Makanya, narekko engka anak-anak okko pesantrengnge sempa napakere-kere gurunna, bahkan mungkin napaterri gurunna karena dia berusaha atau engka sussa napapoleangengngi gurunna, kemudian dia tidak sempat minta maaf, itu pintu berkahnya ditutup. Titai ko massu'i, pasti masessa. Mungkin lambat menikah, tidak bisa berhasil dalam usaha. Engka agaga najama tuli tassala. Jangan heran, kenapa? Nasaba dia ditutup berkahnya ketika dia menuntut ilmu. Itu bahayanya, Pak. Ini yang kadang orang lupakan. Pak, mega tau makkokko apa e, cedde masalahna anakna, nalaporo gurunna, masessa gurue. Padahal de tulle pasiwalai barakka engkae napatama ko bija-bijatta. Itu penting saya sampaikan. Makanya ini saya tidak terlalu ini, hanya menyampaikan. Makanya ko engka anak-anak tassala, dan saya pernah pelajari di pondok, ko di Pondok Pesantren Nurul Abshar Talawe. Ada beberapa santri itu dan saya memang garis merah. Makkeda meka mitai mati anak-anak e maga, dan ternyata betul. Dari kurang lebih 15 anak-anak yang saya garis merah itu, hari ini saya sudah dapatkan engka asera anak-anak itu tassala memetto. Masih ada yang lain itu saya tidak dapat infonya. Bahkan engka depa naselesai pesantren, selesai pesantrennya, depa natemma sibanna. Mubba memang disalanna. Makkedaka iyana naseng gurutta. Makkeda iyako meloko mitai anak-anak e masessa, iyako engka masalah nasalai dan gurunya dia buat merasa sedih. Dini bukkara barakka ko Puang Allah Ta'ala. Itu bahayanya kepada guru. Makanya anak-anakku, kunci keberkahan itu takzim. Appakkiadekki namaradde mappakaraja, mappakalebbi lao ri gurutta. Saya salut itu dengan santri-santri Madura, Ustaz. Itu luar biasa. Namo mattengnga maggolo ko lalui gurunna paja. Dia ke pasar kemudian belanja, nite gurunna, dia matikan motornya itu baru dia dorong. Kemarin kita yang Jamiatul Qurra wal Huffaz ke Tebu Ireng Jombang. Jadi naik motor anak-anak itu, naik motor, dia lihat kita berdiri, langsung dia matikan motornya, kemudian nasorot tama. Nggih. Makkedaka engka ro gondrong, mammotoro Resking, daku de napeddiangi mate ro gondrong battaya ro. Weh, justru dia sekitar 50 meter dia sudah lihat kita berdiri di depan pintu pondok pesantren Tebu Ireng, itu dia sudah matikan motornya, kemudian dia dorong itu, tunduk lewat di depan kita. Kenapa? Itu takzimnya. Jadi makanya saya mengatakan, di pesantren itu kita sebenarnya tidak menomorsatukan ilmu, tapi yang kita nomorsatukan adalah adab dan akhlak. Iya ko makanjai akhlakna nanae, insya Allah madeceng. Tapi iya ko matanrei paddissengenna na dena makanja akhlakna, iyanatu namega maci masalah. Makanya Rasulullah diutus itu, "Innamal bu'istu liutammima makarimal akhlak." Itu yang paling pokok untuk menyempurnakan akhlak. Makanya anak-anakku, pembinaan akhlak di pesantren, kalau Anda dikader, dididik seperti ini, harus begini, harus begini, jangan khawatir. Anda hari ini bersyukur sekali, anak-anakku. Kenapa? Karena ratusan, bahkan ribuan orang yang ingin duduk seperti ini mempelajari Al-Quran, tapi tidak diberi kesempatan oleh Allah. Mungkin Anda hari ini mengatakan, "Kita tidak pakai HP. Orang-orang di luar sana itu bebas pakai HP. Kenapa kita tidak boleh pakai handphone di saat semua orang menggunakan handphone?" Tapi ketahuilah, mungkin hari ini Anda mengatakan, "Kita dikasih begini, kita dikasih begini, dan kita tidak dibebaskan." Tapi kelak, 1 tahun kemudian, engkau akan mengatakan, "Terima kasih ya Allah, karena Engkau memberi kesempatan aku untuk memperbaiki diri." Itu kuncinya. Kemudian, anak-anakku, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji." Nigi-nigi salai bolana lao mattuntu paddissengeng agama, maka dia berjihad, dia syahid itu. Makanya upasengi anak-anakku selama di pesantren itu doanya mustajabah. Berdoa, kita janjian. Malam ini saya berdiri di sini menyampaikan bukan nasihat, tapi saling mengingatkan. Tapi saya ingin sampaikan, kita berjanji, 10 tahun, 5 tahun ke depan, Anda yang berdiri di sini menggantikan saya. Berniat itu. Kenapa? Karena doanya para santri yang berada di pesantren itu insya Allah diijabah oleh para malaikat. Makanan di pesantren itu enak karena sudah didoakan para malaikat. Makanya ko ki pesantren itu namo Indomie mi makanja to. Iya. Ya ko ki bolae, tapi engka toje tu masalahna tomatoanna nanae. Iya ko naparewe lao bolana anakna, nalliangngi manu, napanrei iti, napanrei manu. Sehingga makkitanganni lao pesantrengnge. Pak makkeda iya ko kui bolae makanja anre, ko kui pesantrengnge lare'mi. Siba peco lada, tania lalo je peco lada, peco tunrung lada ngaga. Pak namo tunrunna ladangnge peco to. Iya. Sebenarnya anak-anak kita itu dibiasakan supaya bisa datang. Aja natetti lao bolata talliangngi pakkanreang, tabawangngi lao pesantrengnge, pakkanreangnge nanre sibanna, nanre tui gurunna, supaya mabbarakka. Maka to tu tomatoa maka sekke. Subuh-subuh nabawang agaga anak, na de napitangi gurunna. Iya. Tapi de to gaga ko, Pak, iya, de to gaga. Alhamdulillah. Iya. Iya. Saya sampaikan kepada anak-anakku itu paling pokok. Kemudian kepada orang tua santri yang sempat hadir, pada masyarakat, upasenni, Bu, ya ko de gaga anakta makkapala Korang, de gaga anakta melo makkapala, kesempatanni makkokkoe. Sappani anak-anak okko de'e namampue, nappa idi wajarengngi bulananna untuk menghafal. Maga meni de najelloki okko suri monri. Makkeda iya wajareng wettukku makkapala. Pak, iya ko anak taisuro maderri cia makkapala. Iya. Coba nih gare. Penghafal Al-Quran itu bisa memberi syafaat, tapi hati-hati anak-anakku. Menghafal Al-Quran itu tidaklah mudah. Tania ba makkapalae, tapi menjaga hafalan. Saba kapang pura yapala Korang ini lupai, maka itu akan disiksa kelak di hari kemudian, selain dia berenang di atas cairan bara api, juga dari mulutnya keluar api. Itu bahayanya. Dan sampai Rasulullah itu menangis itu. Ita sakama jadi selamat itu de nakapala. Yang menghafal itu bahaya, Pak. Iya ko yapala inappa yallupai bahaya. Makanya saya pernah dapat salah satu penjelasan ulama hafiz Quran, aga naseng. Ulama-ulama itu menghafal, kalau dia sudah setor sama gurunya, dia kembali ke rumahnya, kembali ke pondoknya, Itu sholat sunnah mutlak dua rakaat, kemudian dia setor kepada Allah. Itu yang dia lakukan. Jadi, ero pakkapalae upaseng, ini bisa kita lakukan. Iya ko poleni mastor hafalang okko gurutta, rewe'ni majjenne, massempajang sunnah mutlak okko bolae atau di pondok, kemudian kita hatamkan tadi yang kita sudah hadapkan. Ipatemme'ni iyaro ki laleng sempajang. Bettuangenna aga? Selain kau menghadapkan hafalanmu kepada gurumu, hadapkan juga kepada Allah. Minta supaya engkau tetap terjaga dari hafalan itu. Iyanatu nakkeda Gus Baha, iya ko engka hafalan lai setor okko gurue, tadde tu apa, ena pura mo mustor, muabbere, nia tu de tu ga muappunnai. Itu sehingga ternyata alasan itu juga ulama kita dari dulu mengajarkan, makkeda, "De, saya baca di kitab, ternyata Ahmad bin Hambal itu menghafalkan Al-Quran dua kali, menghatamkan. Dak kedua napatemma Korangnge sessu siwenni." Kedua napatemma. Sisengngi laleng sempajang, sisengngi saliweng sempajang. Tapi kan ini Ahmad bin Hambal bisa memang toh. Yang kemarin saja yang saya tanyakan Pak Kiai di Madrasatul Quran Tebuireng, wisudawan terbaik tahun ini katanya, itu 30 juz, 5 jam setengah satu kali duduk. Iya. Jadi, cicemmi satu kali duduk, 5 jam sitengnga, napatemmai 30 geso. Empat orang yang menyimak. Dan itu tidak ada salah satu pun. Sampai dia khatam 30 juz. Itu wisudawan terbaiknya. Iya. Yang lain itu katanya 6, 7 jam, ada yang 8 jam, ada yang tiga kali menghadap. Kalau ini hanya satu kali duduk, 5 jam setengah, khatam 30 juz. Iya. Jadi itu wisudawan terbaik. Jadi mudah-mudahan anak-anakku ada yang bisa mengambil itu. Itu luar biasa. Apalagi anak-anak sekarang itu luar biasa. Yo pun bangsa nate ini. Ya, apalagi tellu ya lupai pitu. Iya. Kita sudah banyak ini, tapi berusaha, tetap berusaha. Kemudian, oh, ini tinggal 2 menit. Iya. Jadi, kita juga doakan santri-santri kita di sini. Jadi, sebenarnya penting menyambung sanad. Gurutta Kiai Mali ada hadir di tengah-tengah kita. Mungkin ada jadwalnya beliau di sini, Pak Kiai. Iya, ada jadwal mengajarnya beliau di sini. Ada, Pak Kiai? Iya, belum ada. Mestinya beliau kita ambil ilmunya itu luar biasa. Sayang sekali kalau kita tidak manfaatkan beliau selama beliau diberi kesehatan. Itu penting kita dapat ilmu beliau. Terutama kita doakan Gurutta Ustaz Lukman Hasyim, beliau sudah luar biasa. Ini tidak mudah, Pak Kiai, tidak mudah. Mendirikan pesantren seperti ini tidak mudah. Itu ujiannya besar. Dan saya yakin beliau dengan usaha semaksimal mungkin bersama keluarga, pasti istri beliau orang hebat. Iya, saya katakan istrinya beliau orang hebat. Itu punya doa-doa khusus, itu kuncinya. Iya. Tapi jangan ditambah, Pak Kiai, cukup itu aja. Ya, cuma saya mengatakan doanya itu luar biasa. Karena laki-laki yang hebat itu siapa yang ada di samping itu sebenarnya. Wanita itu yang lebih cepat doanya mustajab. Makanya ibu itu adalah salah satu orang yang memang pintu langit selalu terbuka untuknya. Dan berdoalah, ini saya kira pesan saya, berdoalah dan berdoa dan berdoa, jangan pernah bosan berdoa, dan yakin bahwa sesuatu yang kita minta jangan pernah berputus asa, karena kalaupun kita tidak terima di saat itu, Rasulullah pernah mengatakan, ada orang yang diberikan kekayaan, diberikan harta, dia tidak pernah memintanya, tapi itu adalah doa orang tuanya dulu, Allah baru mengijabah untuk anak-anaknya. Itu penting. Jadi aja takkeda, "De na mungkin iya, de na makkuamani tau kunru iya tu." Gaga iya tu na. Magai, mestinya illau dongi. Magai, nasaba iya ko de na idi nale Puang Allah Ta'ala, okkopi wija-wijatta matu nappaki nale. Wija-wijatta penataroangan. Dan itu hadis Nabi, bahwa ada orang yang berdoa tapi doanya tidak diterima, sebenarnya diterima, cuma Allah tidak menjawabnya. Karena kenapa? Anaknya yang lebih membutuhkan. Jaji aja tu idi tabangga anaknya makkeda, "Weh, madeceng atau matoakku biasa makkeda, weh, aja." Mega to tu makkeda, "De to sia nengka ya tu willau, apa tu de nengka. De to sia nengka willau sogira maga nalenga Puang Allah Ta'ala." Oh, hati-hati. Mungkin itu adalah doa orang tuamu dulu, Allah baru mengijabahnya. Ini penting. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Terima kasih kepada semua. Juga ternyata ada adik-adik dari Ansor Banser yang sempat hadir. Terima kasih atas kebersamaannya semua. Terkhusus kepada Sohibul Bait, Pondok Pesantren Tahfizul Quran Al-Hasyimiyah. Alhamdulillah, saya kira saya juga mohon maaf Bapak Ibu sekalian ketika ada kehilapan dan kekurangan atas semua kunjungan kami ke tempat ini, dan mudah-mudahan kehadiran kita di tempat ini itu tidak hanya sekali ini, mudah-mudahan ke depannya kita tetap bisa bersilaturahmi. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lebih cedek. Allahumma shalli. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu malikul alam. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anam. Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa rasulina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena Gurutta Ketua Tanfiziyah PCNU Kabupaten Sidenreng. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena Gurutta Pimpinan Yayasan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Al-Hasyimiyah yang juga sempat hadir. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena Gurutta Roy Surya, MWC, Katolikue. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena Gurutta Ketua Tanfiziyah MWC, Katolikue. Yang saya hormati dan saya muliakan para sahabat Jam'iyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng, sininna tomatoa malebbi, silessurekku jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sininna anu mappojie appunnangenna Puang Allah Ta'ala. Puang maraja pammasena nenniya kamasena lao ri idi maneng. Puang iyae mapparentangengngi patettongngi agama selleng. Puang iyae mapparellengengngi sininna tau pappitae serekkuammengngi napannessa nekiya napakkassingi agama selleng. Alhamdulillah, sukkuruki mapole taddigangka lao ri sisi araja akuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasabaki ilalenna iye wettuewe natopada engka maneng sisi addeppu-deppungeng. Nasaba assiyamo na assisumpungetta, ipasiyamaki nasaba anu macawe, ipasisumpungi nasaba anu mabela. Maka mesti mallebbangngi panni'e nasaba siddi pakkasiwiang kaminang battoa na maraja ri sesena Puang Allah Ta'ala. Maka mammagi-magi nasaba assiaddeppungetta ilalenna iye wenniewe natekko mancaji pattappa barakka na pammase. Na degaga iwarekeng sangadinna pawada suruga pammasena ri Puang Allah Ta'ala. Salawa nenniya pappassalama masse ifamono lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya simata jellokengngi asalamakeng, akkatuwongeng wanua linota, akkatuwongeng wanua akhiratta. Na iya surugae lollongngi pammasena, upapaha nappunnai to massalawa'i, to mappassalama'i masse lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga atau fadangka maneng mua Atau pada makkalejjang ri salangka bitarae, narigattung ri awo langnge tudang iya yase'na pemeng ulaweng. Makkada degaga yakkattai, degaga yassimata-matai, sangadinna asalamakeng mannennungeng, salama wanuwa lino, lebbi-lebbi asalamakengnge ri lino siwali'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi, jamaah yang dimuliakan Allah, sebenarnya saya tidak berani untuk tampil nasaba kemanengngi gurutta yolo. Tiaro paja maddumba-dumba aroku. Bettuangenna ko iya maccarama iya de to mita ladde iya ko selesai caramaku paja tona. Apa mitoka pini, mitaka pini mega salakku. Pakkamanengngi gurutta pandita ko yoloku. Sininna tomatoa malebbi yang hadir. Iya ko to melo salama pole ko wanuwa lino tonangengngi cinampe ewe, agaji maelo ipilei. Makkeda gurutta, pegewi amana'mu, mupakessingiwi nia'mu na teppe'mu. Bettuangenna passadiaki, aga melo passadia tuo ri lebo'na iya wanuwa linoe, makkeda guru passadiaki bokong taiya mawari, pakaian taiya malara, bujung taiya metti, lampu taiya pedde. Eppa-eppa tu melo isappa okko lebo'na iya wanuwa lino. Aga iyaro melo isappa? Nomoro siddi kade gurutta sappa itellae asalamakeng. Yang kedua, pammasena mitu Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, barakka ri sesena akkatongeng linota. Tega yaseng pammase, iyamitu puttami ate suruga nasaba pammasena mitu Puang Allah Ta'ala. Makanya makkeda gurutta, iya ko to makkasuwiyang, aja mo murekengngi siaga eganna pakkasuwiyang ibadamu, apa meloko iwalekeng suruga. Aja to makkasuwiyang nasaba meloko mabela manini pole ko paccallana Puang Allah Ta'ala. Aga pelle akkasuwiyangngi nasaba riyorennu, ijami kewajibangnge, maka musti tonang iyatu sipa keikhlasangnge sompe Puang Allah Ta'ala, ko metti tujunna yasengnge pakkasuwiyang. Apa aja akkamma to makkasuwiyang, ternyata iyaro appala pakkasuwiyatta, de pale nalettu ri Puang Allah Ta'ala. Magi na de nalettu iyaro appalanna ibadah. Magi de nalettu iyaro appalanna pakkasuwiyangnge, makkeda gurutta aja akkamma nanre balao siriati, nalepa icicca pojiati, nabollangi lima atabborokeng, natosaja ri tengnga laleng, naseppu ri pada, napujappa. Makanya iyamitu puttami ate suruga nasaba pammaseni Puang. Makkeda gurutta sappa itellae pammase musalama. Yang kedua, aga melo sappa, degaga sangadinna salamakeng. Tega yaseng asalamakeng, degaga tau de namelo salama ko wanuwa lino. Iyasengnge salama, kade gurutta salama lelewani, nato salama selewangeng. Iyasengnge salama lelewani, salama iyaro to mateta nasaba padduana ri tujunna paddimonringenna. Iyasengnge salama selewangeng, salama wanuwa lino mannennungeng lettu akhera. Makanya inti segala doa, iya ko to millau doang, iyakka dua wali limatta cenga ri bittarai namaddararari nasaba padduangeng, makkeda gurutta degaga ibaca tutu iya maneng sininna padduangengnge, to pura massumpajang parellu, iyarega to pura massumpajang sunna passeppi wettu ri pallawangenna sumpajang wajib, aga tutu iya maneng iyaro padduangengnge. Makkeda gurutta, de tu gaga ibaca sangadinna fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Berarti asalamakeng nasaba decenna lino yakkattai, asalamakeng decenna akhera, nato mabela ri paccallana Puang Allah Ta'ala. Kade gurutta namo de namega paddoangemmu, yako de namega paddoangeng maka cukup itu yang kau doakan. Magi pa iyaro paddoangeng tutu sininna iyatu paddoangengnge. Makanya makkeda gurutta doa sapu jari. Jadi iyana kata lemmi lodo maponco baca-baca, dade nasiaga paddoangeng napala kade gurutta iyaro mubaca. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Berarti asalamakeng nasaba decenna lino. Asalamakeng decenna akhirat, nato mabela ri paccalana Puang Allah Ta'ala. Bettuangenna, namo maega tu waramparanna tauwe, maddatu juta dinna ko bangnge, iyena de nasalama, na de gaga gunana iyatu waramparang. Apa iyatu ka waramparangnge tellu sipa'na. Mane kade gurutta, iya ko mupake manre, cappa'na tu mancaji kebbong. Iyana engka tau anre tinro bawang jamanna, matinro mangerro, moto mangiro nalompang motoro, rewe sipengeng matinro mangerro, cappa'na iyatu waramparangnge kebbong. Iyako itu mate na engka waramparang mancaji mana. Tapi iya pepake massidekka amala tu polena. Makanya kade gurutta, namo mega waramparanna tauwe, maddatu juta dinna ko bangnge, iyana de nasalama, de gaga gunana iyatu waramparang. Namo matanre pangka'na tauwe, matanre jabatanna, punnai galung, mahetto-hetto, dara, pangepa malowa na masakka, iyana de nasalama, de tu gaga harapang. Makanya engka tau okkoni lino madeceng, tapi kasi-asi ri lino siwenna Puang Allah Ta'ala. Engka to tapi lino kasi-asi, tapi madeceng ri lino siwenna Puang. Makanya aga wewe sappa kade gurutta, saidun fid dunya wa saidun fil akhirah. Kebahagiaan di dunia lebih-lebih kebahagiaan di lino siwenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tu bapa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya kasitongenna amalang termasuk pakeang salama napagguruangngi anre gurutta. Apa iyatu anre gurutta makkadangngi ti panrita. Aga yaseng panrita, anu nita na de nerita, makanya itu panrita rata-rata wali. Termasuk salah satu ulama besar di Sidrap, Habib Umar Ali Idrus. Biasa makkadai te gurutta Sayyid Karama ri Pulo. Magi na iyakkadai gurutta Sayyid Karama, nasaba kewalianna. Teri yolo romai, iya ko mangacarai, mappabotting, mahakeka na tokko bute te kaluku, yulli pake di kaluku, mende di kaluku. Na iyaro kalukue rata-rata matanre maneng sitanre coppo'na bola. Iya ko cauni pakkenne kalukue menreki, yullini gurutta Sayyid Karama paturu buana kalukue. Aga nagorangi, makkeda sejarana gurutta, najellomi bawang kalukue, natekko ruku nalai buana. Makanya makkeda ti gurutta Sayyid Karama Habib Umar Ali Idrus ko daerah Pulo. Bahkan termasuk biasa napuada gurutta almarhum almaghfurullah, gurutta Pak Asis Bulan, MPD di Mangkoso, kada iyetu gurutta, engka nengka wettu le maccarama mammotoro. Okke tangana lalenna petti ranting motorona, leppa gurutta nastandari motorona, nale rantingna naparitase, nagassi motoro, lari motoro lettu pesantrengnge. Mattangangngi massapeda, mabbetti baliolona, leppangngi gurutta nacampa-campa banna menre pingeng makkempung. Termasuk gurutta Kali Sidenreng, pole koi pesantrengnge, metta melalo pesantrengnge, nattoko pole bosie, lari santri bawangngi teddung. Nakkada gurutta, "Aja namupateddunga iko nateddungi alemu, pallawanganna bosi bola." De namarica wajunna gurutta, magi nasaba panrita memang. Makanya itu panrita anu nita na de nita, makanya kadete wali. Termasuk iyanatu nakkada gurutta, iya ko to melo mappammula tinro, termasuk Nabi yang mengatakan, iya ko to melo matinro, pertama yang dilakukan itu dianjurkan titti lao kanan. Jadi iya ko to melo matinro, titti lao kanan, aja te titti lao abiu. Apa iyana ka to matinro mappammula lao kiri, masija tu mate. Magai apa natenna sitongenna tu, ena tu nakkada gurutta pemmali. Apa itu sitongenna pemmali, de nakenna hukum. Makanya pemmali maega jana tampu naiya decenna. Lebih banyak mudaratnya dibandingkan dengan manfaatnya. Ena tu biasa makkada gurutta, ena ka to pura manre wenni nalena bissantanna namabbenni mongko matanna essoe, 40 essona 40 wenninna de tu gaga barakka nololongeng. Iyanatu nakkada, aja musanre kodong jendela, aja mutudang yawana babanna pintue. Makanya termasuk nappimalinga jamata, aja mutinro lingki lao kiri. Apa iya nengka to matinro lingki lao kiri, masija mate. Mate apa natenra atinna. Na iya onronna atikko yawana susu kiri, dua jari yawana susu kiri, tak dua jari tamme laleng. Makanya dianjurkan dan disunnahkan Nabi, iya ko to melo matinro lingki lao kanan. Ada baca, Kade gurutta bacai qul huwallah bekka tellu, salawat bekka siseng, istighfar satu kali, nappai baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, nappaki matinro. Iyanatu nakkeda gurutta, iyanatu appammulangenna pakia salama, na de nakenna pa abala mullisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkotoro, tebunga moto pole ku tinrota, mellana matatta aga langsung takapesa. Ah? Iya nangka to bunga moto pole ku tinrona mellana matanna mubba paringngerang aga langsung takapesa. HP. Pak mega to je to ya deni te HP na samanna nakenna rasanya lagi deng kami nana digo tette sama HP. Pak iya itu biasanna HP we kuani, ya pore napake ting mati to napake mappoto. Nappa sibatena mappoto dua tomi model. Iya pore napakkui limanna napakkoi. Nappa napitangi sisippona, nasuro te pappoto pole ko tangana to ega. Makkadani to anak santri STNK sudah tua nakal kembali. Makanya, iya ko tebunga moto, pole ko gurutta Syekh Muhammad Zaini Abdul Ghani, iya na bunga moto ki pole ko tinrota mellana matatta mobba nasaba paringngerang, degaga warekkada pammulatta puada sangadinna bere selleng suku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaitu assalamakeng mengandung tiga makna itu bere selleng. Assalamualaikum, assalamakeng, warahmatullahi, pammase, wabarakatuh, barakka. Tappa kada gurutta, alani maatemmu mupajjemmo ko yawana atimmu mutenre, bacai alhamdulillah. Niatkan suratul Fatihah lao ri sesena watakkalewe, barakka'na Fatihah mancaji pakia salama'mu, natakko de nakenna ko abala mullisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi engka hadir. Jadi pertama iyaro melo sappa pammasena Puang Allah Ta'ala nasabari natotama suruga. Yang kedua assalamakeng, yang ketiga barakka. Aga yaseng barakka? Yaseng itu barakka pattombo. Yaseng barakka napilah, tambahan nikmat datangnya dari Allah. Makanya makkeda gurutta, engka tu tellu sirupa, tapi sebenarnya de napada. Tega iyaro? Leiyangi barakka, leiyangi waramparang, leiyangi danre. Iyako barakka anu tia cappu tuli tattamba, iyatu yasengnge barakka. Iyanatu nakkeda gurutta, tawe cedde iyako mabbarakka mo, apa ini tu barakka e mappangessa, apa ini tu barakka e mappaggenna, engka cedde genna moto, maega genna moto. Makanya taroni cedde iyako mabbarakka mo, apa barakka de namelo cappu, justru selalu bertambah yasengnge barakka. Tapi iyako waramparang anu de namelo genna tuli kurang. Engka siddi to melo paggenna i dua, engka dua to melo paggenna i tellu. Makanya iyako waramparang, makkeda gurutta, to melo cuku lao yawa, aja mucenga lao yase. Iyako to cuku lao yawa to sukkuru. Sukkuruna hayya mammotoro mako hayanu massapedai. Sukkuruna hayya massapeda mako hayanu mallaleng. Sukkuruna hayya mallaleng mako yanu menre takanana ajinna daging karoba iruju lao rumah sakit. Pakkadai to malasa, sukkuruka hayya malasa mako bali kamaraku mate lalo. Makanya to sukkuru, iyako to cenga lao yase na to jokka tattuku indo ajitta, iyanatu biasa nakenna te lasa waramparang. Aga lasanna waramparangnge? SMS. Aga yaseng SMS? Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Jadi, iyanengka to mayameng atinna mite bali bolana masussa, lasa itu. Iyanengka to masussa mite bali bolana manyameng, lasa waramparang. Makanya itu waramparang anu de namelo genna tuli kurang, melo itambah. Tapi iya modal'e pura yukku, de nawedding lebbi, de nawedding kurang. Makanya makkeda gurutta, engka tu tau maega dalle'na makura waramparanna, maega waramparanna makura dalle'na. Tega yaseng tau mega dalle'na makura waramparang? Yekko irite makkasuasu, makkareso, mallubenenga, de nakkeda wella kesso, bosi-bosi, mamimi jokona nataro reso. Lolongengngi yasse, cappu yasse, de' nengka mupi tapona mabbenni. Tapi iya ko manre de' je gaga nasapa, atau pede matuo, pede magala manre. De' je nakkada macenning, mapai, malunra, marakko, mamica, makeddo, malemma, nampa maneng. Iyanatu yaseng tau mega dalle'na, makurang waramparanna. Tega pole yaseng tau mega waramparanna, makurang dalle'na. Iya ko irita gajinna, 5 juta siuleng sidapi anre inungenna, tapi etoanangengngi anu macenning, nakkada de' uwanre mane, naka lasa golla. Pa nappa je mita bembe magi nengka kirra bulu-bulunna menre kolesterolna. Natangnga oli lasa kampong asa uranna sibawa rematikna. Kada gurutta, iyana mega tu musapa na de' nengka manyameng-nyamengi waramparammu, mulisu ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbi iya hadir. Terakhir, iya ko to mabbicara lasa iye, de' itu gaga to de' namalasa. Cuma iya tu Nabitta, menurut sejarahna gurutta, tellumi lasanna. Nomoro siddi biasa menre semmenna watakkalena, yang kedua biasa nakkapeddiri ulunna, yang ketiga biasa mapuse pelle kajena. Magi najarang malasa Nabitta, apa iya Nabitta iya ko mattengngangngi manre, iyapa napajang manre iya ko meloi messo. Iya ko messopi nato pajang manre. Iyanatu namaja lebbi, apa anu lebbi mitu makkasolang. Iyana lebbi pellai makkada te semmeng, lebbi cekke makkada te gerring, lebbi wi cenningi makkada te lasa golla, lebbi wi dare makkada te tana. Makanya tomatoatta riolo ye, pede matuwe pede mangala, termasuk ada di daerah Pinrang baru-baru ini saya dapatkan, engka ye tomatoa pakku nappai 125 taung umurna. Dan itu setiap bulan ia tamatkan baca Al-Quran. Ia na mangaji, na de' napake kacamata, macakkani matu iyaro ye berarti mangaji. Dan itu tamat setiap bulan. 125 taung umurna. Makanya itu tomatoatta riolo, iya nano makkareso nekke tengana resona namadekka wellakkaso nasappa bangi je lempo tedong. Nasara caripana ni cino na de' namalasa. Maka pak pene matuwe pene mangala. Iyapi di pene matoaki pene cau. Apa mega pattujung makurang pakkulleang. Apa iyana mega pattujunna tenna makurang pakkulleanna duang rupa. Iya ko de' napannennakeng mega passuroanna. Pakkaje tuti apa aja pannenna, namo anu suro saya, namo anu salah tuju to, wala pasuro takualono. Sininna tomatoa malebbi ya hati makanya. Engka je padongeng napagurungi gurutta, termasuk makkeda gurutta, niga-niga amalkangngi iye padongengngewe, iyana engka tulo taiya sau bacangngi iye padongengnge, barakka'na siama olina ura'na buku-buku. Iyana tanana natiapa aja kedo isa namallo lisu semmenna, bacangngi iye padongengnge mutenre'i sere'na nasaba lima atommu, barakka'na de'tu najaji malasa bajanna. Iyana engka tau natiapa aja maccolo darana, kali gurutta bacangngi iye padongengnge mancajiwi pattawo natatteppo darana. Aga iyaro kali gurutta amalkan yang namanya bismillahi lima. Tega yaseng bismillahi lima? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi syafi. Bismillahil kafi, Bismillahil muafi, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Taplani. Taplani. Ah? Cecepi pakoni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi syafi. Bismillahil kafi. Bismillahil muafi. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Taplani. Teppa. Apa maraji memang iya ko tomo teppa dulu. Tialama. Apa masina tua meme passa, mo polena. Makanya cecepi pakoli. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi syafi. Bismillahil kafi. Bismillahil muafi. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Sininna tomatoa malebbi jamaah yang dimuliakan Allah, saya kira inilah yang saya sempat sampaikan. Mammagi-magi mancaji wekkatajang ro idi maneng, nasirikuamana to salama pannennungeng, salama ri wanua lino, lebbi-lebbi assalamakengnge ri lino siwalunna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhir kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi tausiah dari Ketua Tanfidziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Selanjutnya, untuk menutup acara ini, kami mohon dengan hormat Gurutta Ustaz Kiai Malik Tiba selaku Surya DC. الآن فليتفضل مشكورا. Mari kita bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya baca doanya, seluruh hadirin hadirat mohon untuk bersama-sama yang mengaminkan. Amin. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم عافنا من كل بلاء وعذاب الآخرة. اللهم عافنا من كل بلاء وعذاب الآخرة. اللهم عافنا من كل بلاء وعذاب الآخرة. اللهم بحق سيدنا محمد وآل محمد صلى الله عليه وسلم، تقبل دعانا يا رب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله. Hadirin yang kami muliakan, berakhirnya pembacaan doa tadi, maka berakhir pula seluruh rangkaian acara Safari Dakwah Nahdlatul Ulama dan Malam Lailatul Ijtima. شكرا على اهتمامكم، والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Setiap malam Jumat, narekko meloki matinro, ko puraki massempajang Isya, wedding paling makanja akka 41 ibaca Suratul Fatihah, iniakeng memettui khusus lokko anakta. Dibaca 41 kali. Ikiringengngi. Aganna ikiringeng, ila ruh, wa nafs, wa jasad. Tellu. Jiwanya, ruhnya, watakkalena. Ibacangngi Fatihah ka 41. Iyana amalkangnge istrinya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari kepada anak-anaknya ketika dia mondok di pesantren. Jadi itu salah satu amalan. Mudah-mudahan orang tua santri bisa mengamalkan itu. Jadi iya ko wenni Juma'i, de tona wenni-wenni, wenni Jumami bawang. Ibacangngi Fatihah wijae akka 41. Iya ko de tullei 41 kali, ambil 11 kali. De nagaga ita yawana. Iya ko 10 mi siddi, de gaga makkeda mako pitu nah, de gaga. 10 mi siddi. Yang di atasnya 41 kali. Yang kedua, engka biasa ubaca okko kitta risalae, Alena pangulutta Imam Syafi'i biasa itanai okko muridna. Makkada aga rahasianya sehingga dia termasuk orang yang cerdas. Nassabari hampir semua kitab-kitab gurunya itu dia hafal.